Meic guayna ta thuanc riu e. Reymei John 1 tuang 9 khou kumna hy e: Aniu paap Ravguangc khou kalauh ti thei, kamei thu kalat suai makmeipu khatni nchumhmei taanvmeipu e. Kumna kamei rui aniu paap guay kuaklou puni, khatni aniu khuay guay swn thanlou puni. Bathsheba khou lungc khuayloumei tang, David lungning khou mi kahak hei pat khwan e. Paap rey swn thanlou dat khang masunh gaymei naina ringhpouc khou kumna huay the: He Ravguangc, akhou nthanmei lung tiilou o. Nthanmei le ntipmei lung ni tiilou o. David khang ni aniu khang ni gaymei sam kiu thu, paap kuakloumei sam hei e. Swn thanloumei kage nai pwkhou, John tuang latkaeng rui masunh gaymei tii e. Aniu paap kalauh ti thei, kamei thu kalat suai makmeipu, nchumhmei taanvmeipu e. Kumna aniu paap guay kuaklou puni, khatni aniu khuay guay kamei rui swn thanlou puni. Aniu rana rui aniu lungning swn than ngam lak e. Ravguangc na rui taanvlou khang de. Aniu khuay kakhou kalauh pwkhou, aniu ta swn thanlou puni twmei hei kalat rian e. Mi latsiam rui aniu rui suailoumei khuay ringhpouc khou kalauh thay khang nkhalou diu o. Thuanc ku the.